Hai teman-teman, apa kabar? Kali ini kita akan berkenalan dengan 8 hewan yang namanya diawali huruf Q. Huruf Q. Apa saja ya nama hewan yang diawali dengan huruf Q? Yuk kita simak video selengkapnya. Selamat datang di channel YouTube Delisa Kids, zona belajar anak yang seru dan menyenangkan. Jangan lupa like dan subscribe ya. Nama hewan pertama yang diawali huruf Q adalah hewan Quokka. Quokka memiliki julukan sebagai hewan paling bahagia karena Quokka memiliki ekspresi wajah yang tampak seperti sedang tersenyum. Jadi hewan ini terlihat ramah dan bahagia ya. Nah, tapi meskipun sangat unik dan imut serta menggemaskan, Quokka merupakan hewan yang dilindungi dan bahkan tidak boleh kamu sentuh. Kenapa ya? Karena Quokka sangat sensitif terhadap bau, sentuhan, dan makanan. Jadi Quokka lebih cocok hidup di alam bebas. Hewan berawalan huruf Q berikutnya adalah Quoll. Quoll ini bertubuh mungil seukuran tikus. Nah, hewan Quoll yang dewasa bulunya coklat dan memiliki totol-totol putih. Mereka juga memiliki kuku yang tajam loh. Sayangnya, Quoll jantan memiliki masa hidup yang singkat, yaitu 12 bulan saja. Quoll merupakan hewan berkantung yang berasal dari Australia. Oh iya, Quoll juga ada yang seukuran kucing loh. Hewan berawalan huruf Q berikutnya adalah Quagga. Quagga bentuknya mirip dengan zebra dengan garis-garis di tubuhnya ya. Nah, Quagga ini memang merupakan jenis zebra, asalnya dari Afrika Selatan. Nah, Quagga ini memang merupakan jenis zebra yang sudah punah lebih dari 100 tahun lalu. Jadi maklum kalau kamu merasa asing atau belum pernah melihat hewan ini. Hewan Quagga bisa dikatakan mirip percampuran antara kuda dan zebra ya, karena separuh belang-belang dan separuh pola seperti kuda. Hewan berawalan huruf Q berikutnya adalah Quahog. Quahog merupakan hewan yang tertua di dunia. Quahog yang umurnya paling tua dan masuk Guinness Book of Record diberi nama Ming. Quahog merupakan jenis moluska laut yang sangat unik. Kamu mungkin lebih mudah menyebutnya sebagai kerang. Nah, Quahog ini umurnya bisa sampai ratusan tahun loh. Hewan berawalan huruf Q berikutnya adalah Quelea. Quelea memiliki kepala berwarna merah dan berasal dari Afrika Selatan. Quelea ini berukuran cukup kecil, warnanya kebanyakan kecoklatan. Mereka termasuk burung yang suka bernyanyi dengan suara merdu. Namun, saat Quelea berjumlah banyak, biasanya mereka sering merusak tanaman padi-padian. Quelea berkembang biak di daerah semak-semak. Quelea dianggap sebagai salah satu spesies burung terpadat di dunia. Hewan berawalan huruf Q yang berikutnya adalah Quetzal. Satu keunikan burung yang satu ini adalah memiliki paruh yang cukup kuat meskipun sangat pendek. Bahkan
Dan burung quetzal bisa melubangi pohon tua untuk membuat sarang dengan mudah. Biasanya mereka melakukan hal tersebut saat musim kawin tiba. Burung quetzal merupakan burung kecil yang bisa kamu temukan di Amerika Tengah dan Meksiko Selatan. Burung quetzal memiliki warna yang sangat cantik ya. Sayangnya, quetzal termasuk hewan langka dan populasinya semakin menurun. Hewan berawalan huruf Q yang berikutnya adalah kuail. Burung kuail merupakan burung yang tidak bisa terbang, memiliki ukuran yang kecil, dan memiliki kaki yang pendek. Jadi, mereka biasanya memiliki sarang di permukaan tanah. Nah, karena tidak bisa terbang, kemampuan lari burung kuail biasanya cukup cepat, meski dalam jarak tempuh yang pendek. Burung kuail juga masih satu keluarga dengan burung puyuh. Nah, burung kuail ini suka hidup di hutan yang lebat yang berdekatan dengan perairan seperti sungai atau danau. Hewan berawalan huruf Q yang berikutnya adalah queen snake. Ular queen bisa kamu temukan di Amerika Utara. Ular queen bersifat ovovivipar, artinya ular betina melahirkan anak setelah membawa telur di dalam tubuhnya. Ukuran anak ular queen bervariasi dari 5 hingga 20 cm. Itu dia nama-nama hewan yang berawalan dengan huruf Q. Mana nih hewan favorit kamu? Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like dan subscribe ya. Serta bagikan video ini ke teman kamu. Sampai jumpa di video menarik berikutnya. Dadah.